Yeah, ni Prefix Mabana, and this is the breakdown show. So namusi ndi khou ḓo vha ndi khou amba nga dzi record labels dza fhano hayani na dzine u ya nga nṋe ndi pfha uri dzina influence, dzina power, dzi a kona u ita uri zwithu zwi itee, naho zwithu zwone zwi ḓo ḓivha zwi khou itea slow, mara at the end of the day ndi khou ḓo vha ndi khou amba ngavho, cause nṋe mishumo yavho ndi a i value, ndi a i vhona. Muhumbulo muhulwane u uri ndi thuse vhafowethu vhane vha vha uri vha khou ḓa murahu ha vho riṋe, vhene tshine vha vha natsho fhedzi ndi art, vha songo wela kha tshikwekwe tshe na nṋe ra wela khatsho, tshe na vhahulwane kha riṋe vha wela khatsho, tsho uri, you know what, it's not a good idea u vha kha record label. Mathina it's a good idea sometimes for a person ine ya vha uri, for an artist ine ya vha uri ana capital. So namusi ndi khou ḓo vha ndi khou sumbedzisa na vhaimbi vhane vha vha uri vho no ḓivha gaming kale sa nṋe, vhene ri kha ḓi struggle, mara ri kha ḓi vha na muhumbulo wa uri record label I grand and all that. So mathina uri ri kone u vhona zwithu nga nḓila ya khwine, uri, you know what, ah, no, those guys na vhone ri nga shuma navho man, vha khou ita mishumo yavhuḓi. Ri thome ri hangwe ngori heiḽa record label yo ya shuma na nnyi, ya vuwa zwitshele zwifhio. Today let's just focus uri, okay, arali ndi tshi khou ri ndo ya kha vhaḽa vhathu, nda ya khavho, ha shumiwa nga dzi terms dzine nṋe na vho ra khou langana dzone, do I think uri dziḽa problem dze iḽa artist ya ṱangana nadzo nṋe ndo ḓo ṱangana nadzo na? So it always depend kha uri ini na record label eyo ni khou anḓana zwifhio, uri hu songo vha na dzi problems na mini zwoṱhe. But at the end of the day, nṋe today I wanna break down nori ndi ni sumbedzise ngori uri, okay, dzi hone dzi record label fhano hayani dzine dza vha uri dzi na impact. A thi khou ri zwone nda khou amba zwone ndi right, and thi khou ri ndi wrong, and thi khou ri ngo tendelana na nṋe. Okay, breaking it down, record label yo thoma ine nṋe nda pfha uri na impact, na ine even nṋe personally nda pfha uri ndi nga ya khayo nda swika nda ri, you know what, nda ndi khumbula uri ri shume roṱhe, besides uri khamusi hono vuwa zwitshakatshaka zwitshele zwifhio kha record label na artist ifhio. Record label ine nṋe nda nga khayo, mara ra thoma ra tendelana kha dzi paperwork uri, okay, you know what, let's work on these terms. Arali ra nga shuma kha dzi terms, nṋe na ine ra nga vha right. Record label yo thoma nda nga khayo ndi Rita D Entertainment. Rita D Entertainment una influence. Record label ya Rita D Entertainment ina influence. Director hone ndi Rita D. We all know Rita D. Ahuna muthu a sa ḓivhi Rita D. As long as ni tshi ḓivha Makhadzi no uri bva gai, surely you know Rita D. So Rita D una impact and una o ṱalifha ḽa mufumakadzi nga maanḓa, u ṱalifha nga maanḓa. Ndi vhaṅwe vhafumakadzi na vhori ndi a vha ḓivha uri vho ṱalifha vhoḽani, cause naye ndo tshila naye and she is very, very smart, and u a ita research. Ndi khou amba uri o kona u dzhia muthu o tonga People's Man a mu bvisa fhano, I think o mu isa kana ndi Spain, we tonga ndi Spain, a swika perform Barcelona ndi Spain man, tonga a swika perform hanengei. Ah, zwa mashango zwa ḓaḓisa nahone man, you know what, but o kona u dzhia People's Man a mu isa hanengei mashango ḓavha a swika perform hanengei. Like, ndi khou amba uri information yo ralo ndi information ya vhori a izwi wana, hence ni kha ḓi wana na nṋe ndo to rali personal ndi sathu vhuya nda ḓi wana ndi khou ri ndi khou performa gai gai mashango a nnḓa. Ndi khou amba uri o kona u bika Makhadzi from the roots, o kona u mutakula from the roots, a ḓa naye zwavhuḓi, a mu ita zwine a vha zwone, a tshi fhedza a mu isa nnḓa ngei vhathuni. Ndi khou amba uri tshekani background ya Makhadzi uri khou bva gai, uri u khou tou bva gai fhasi fhasi fhasi. She was there, she was with her. Let's forget about zwiskandala zwithu zwe zwa itea. Let's just focus khori zwivhuya zwe a zwi ita tshifhinga tsha vha kha ḓi shuma naye. I'm talking about ndi ene we a mu takusa, mu bvisa Venḓa, thoma u mu isa TV-ni. Ndi ene we a mu lwela uri tshifhinga tshavho tshi khou pfhi Phalaphala ha lidziwi, nyimbo dzawe dzi lidziwi. Ndi ene we a mu lwela, ndi ene we a ita uri a thome u tamba, like khou amba uri o thoma u tamba TV ni Makhadzi nga tshanḓa ya tshanḓa vhuya. It was the Rita D Entertainment we a vha khou ita mafhungo mu phusha. Forget about all the drama and scandals zwe zwa itea between Makhadzi na Rita, but today we wanna talk about the good zwe a vha khou zwi ita. So ndi khou amba uri ndi zwithu zwinzhi zwe a vha khou zwi phusha. O mu itela dzi birthday nnzhi, o phusha, like o phusha move, like in fact o mu tumbula u tou bva fhasi fhasi fhasi, a vhuya a mutakusa mu isa nṱha ngeni. Open mic yo ḓi to ḓa to dzhia to fhedzisa zwe Rita D a no thoma zwone. So the smart person a si open mic yavhona, the smart person that we tend to forget ndi Rita D. Ndi ene muthu na vhori o ḓisa Makhadzi. Open mic yo ḓi to ḓa to vha i khou to dzhia. Rita D ndi ene muthu a cleaner Makhadzi, o mu dzhia a mu bvisa zwiṱaraṱani a mu vhea he a vha hone. But open mic zwa zwino yo to ḓa to ita mafhungo to dzhia to mu fhedzisa, regardless of uri vuwa zwikandaḽa zwifhio na zwifhio na zwifhio na zwifhio. But the mere fact here is record label ine ya vha uri ina information ine nṋe na nṋe muṋe ndi nga ri ndi khou vha khayo, nda ri vha swike vha manage, ndi Rita D Entertainment. Houḽa mufumakadzi u na maanḓa and u ḓivha vhathu vho no ḓivha vhathu, so it makes it easy uri. Arali ni tshi khou ri ni artist, ni ya vha uri na talent, ni khou ri ni khou shuma na, imagine arali muthu no tonga Mizo Film hu tshi khou pfhi u khou shuma na Rita D Entertainment, hu tshi khou pfhi vha khou shuma nga dzi terms dzine dza vha uri vho tendelana dzone and everything, it's written. Ho vha na dzi lawyer, ho vha na lawyer ya Phil, ho vha na lawyer ya Rita D, vho dzula fhasi vha tendelana zwavhuḓi uri okay, this is how we working. Imagine uri muthu no tonga una muthu re na talent sa Mizo Film, uri Rita D a nga mu isa gai a tshi to ḓivha uri okay, ne this is my cut, this is your cut. So at the end of the day, nga nḓivho na vhuṱali ne houḽa mufumakadzi avha naho, believe me you, houḽa muthu a nga mu dzhia nga murahu ha ṅwaha, 2 years, a vhono vha kule blind, nga mulandu uri kha Rita D a si mafhungo uri hu na tshelede. Ro zwi vhona uri o zwi ita kha Makhadzi hu sina tshelede. Ndi khou amba uri a si mafhungo uri okay, tshelede tea u vha i hone iyo ṱhukhuṱhukhu, but a si mafhungo uri u khou tea u vhona dzimiliyoni uri a ni dzhia ni bvise hafha ni ise hangei. So na muthu wa thoma ane nda vha uri ndi nga ri ndi khou ya khae nda shuma naye, ene nda pfha uri even dziṅwe dzi artists dzine dza vha uri dzi khou ḓa nga murahu, kana dzi artists dzine dza vha dzo no ḓivha game, dzine dza vha uri dzi khou pfha uri hu khou nyiwa hafhanoni a khou shumela, the person that I can recommend wa thoma ndi Rita D Entertainment, because I know uri wa shuma blind, I know uri u ḓivha vhathu vho no ḓivha vhathu and uri zwithu zwi konadzee. The second person ya vha uri record label ya vhuvhili ya vha uri ndi pfha uri nahone ina influence, ndi khou amba nga record label dza vhavenḓa, ndi record label ya Killer B e no pfi Primetainment. Primetainment ndi record label ine vha uri na vho DJ Zonzo, vho DJ Alicia, like those guys ni a vha vhona mavhana vhashu. Those guys are pushing, those guys are working overnight. Hu khou itiwa mishumo, hu khou itiwa zwithu zwine zwa vha uri zwi khou itea, hu itiwa zwithu zwine zwa vha uri zwi khou itea. Ndi khou amba uri those guys are always on TV, video dzavho dzula dzi kha TV. Whoever thought uri Alicia Skin Solution, from the skin solution dzine vha khou dzi ita dzavhuḓi ngo rala, a nga fhedza a tshi khou pfhi u khou swika khou pfhi a vhe DJ? But havhaḽa madzhita aḽani uri ini ḓani ini a mu ita DJ, a tshi fhedza a vha DJ na uri u khou tamba na TV no ḽa ṅwana zwa zwino. It shows uri aḽa madzhita na impact. Ndi khou amba uri nyimbo dzavho, Soft Life, nyimbo dzavho in fact hu dzula khou trendiwa hafhaḽa fhethu on a daily basis. Hu dzula a dzula a khou trenda, ngori a ri ḓivha uri dzi trend dzi a badela, trend dza maḓuvhani ndi tshelede. So ni a kona u zwi vhona zwori zwi vha zwi khou to amba uri Primetainment nahone ina maanḓa. Ndi khou amba uri arali ni artist ni ya vhori i na talent, arali ni artist ni ya vhori a i na tshelede, ni khou ḓo uri ni shume na vhaḽa vhana, you just go to them with your art only, ni ḓo zwi vhona zwori aḽa madzhita a phusha. So ndi iṅwe ya dzi record label, although nṋe ndi sa nga si ri nṋe record label ine nda vha uri ndi nga shuma nayo Venḓa fhedzi, to so far ndi nthihi fhedzi, ndi yo ya Rita D Entertainment. So mara ni a kona u zwi vhona zwori madzhita ane a tonga vho Killer B a khou phusha ḽa madzhita, they are doing big moves. Ndi khou amba uri Soft Life, a huna muthu ane a nga ri ene a ḓivhi track ya Soft Life. Track ya Soft Life yo vha trend iṅwe ine ya vha uri yo trenda like everywhere. Video ya hone i tshi bva, track ya hone i tshi bva, it was everywhere kha high rotation. So zwine zwa khou amba uri even Killer B na ene u na influence, Primetainment na influence uri vha a ḓivha vhathu vho no ḓivha vhathu. So if you want to check those guys, just check them out na talent yavho and give it a shot, give it a try, ni vhone uri a vha nga koni u ni bvisa na from point A to point B. Those are one of the guys vhane vha uri nṋe ndi a vha themba when it comes to marketing, when it comes to giving an artist zwine zwa vha uri vha khou deserve zwone. So a si zwifhinga zwoṱhe zwine zwa vha uri as an artist ni tea u vha ni khou sokou uri ah no, nṋe ndi khou ḓo ri ndi khou ḓi manage. Ah no, wa nyiwa hafhanoni, wa nyiwa. Ndi khou amba uri ni khou tea u vha ni tshi khou ita mafhungo o sa eḓela, sleepless nights, ni khou uri ni khou ṱoḓa information, and information a i bvi na luthihi. Vhathu a bvisi information. So it's better uri zwiṅwe zwifhinga ni thome ni ri ah no, let me try this road, ndi vhone uri zwi ḓo tshimbilisana. Those guys na vhone vha a shuma blind. The other record label ine ya vha uri nṋe u ya nga nṋe the guys are trying ndi Mulata Branded Lifestyle. Mulata Branded Lifestyle, ndi i director hone ndi Tsooks. O shuma na Dalodi, I think in fact u kha ḓi shuma na Dalodi na ṋamusi. O shuma na Shoni Mrepa, though a si shuma naye. Shoni Mrepa o release two bobo a under Mulata Branded, and then o shuma na Davi, and then yeah, those are the guys vhane nda ḓa uri o shuma naho man. So but I want to talk about Dalodi ṋamusi, ene a kha ḓi shuma naye ṋamusi. Dalodi, Mulata o kona u phusha Dalodi lwe a fhedza a tshi khou swikelela uri a wane na collaboration na MT, a dovhe a wane na collaboration na Rezine, vha dovhe vha shuthe na video. Go check out the video guys, heḽi video ḽi a ritha, and vha Rezine vha vha khou posa. Dalodi u a imba, she's very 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 talented. I still remember this other day Makhadzi o vhuya reposta, retweeter video yo ḽa ṅwana a tshi khou ita mafhungo o lidza gita, tshi rwa gita tshidzana tshone. So ndi khou amba uri a si record label ine ya vha uri khou pfhi ndi vhathu na vhori vha na tshelede kana mini, no man. A u tou pfhi vha tou vha na dzi miḽioni, a u tou pfhi vha tou vha na dzi tshelede nnzhi badi, but vho kona u zwi ita uri Dalody a kone u imba na MT, a kone u imba na Reason. Imagine arali u tshi khou pfhi ndi Prefix ine ya vha uri u under heyo record label u khou shuma na Majita. Prefix ine ya vha uri ndi khou amba uri Dalody a tou vha na fan base ya tight fhano Venḓa, hu nga vhona vhathu vhanzhi na vhara vha i ḓivhi na track ya hone na mini zwoṱhe. Imagine arali vha tshi khou pfhi vho vha vha tshi khou shuma na muthu no tonga Prefix, vha khou shuma na muthu no tonga P Postman, vha khou shuma na muthu no tonga CJ, vha khou shuma na muthu no tonga Mac J, vha khou shuma na muthu no tonga Cash Flow, vha khou shuma na muthu no tonga Bamba. Ḓi vhudziseni uri vha collaboration eyo ya MT na muthu ya ḓo vha nga nḓila ḓe. So zwa ḓo fhedza zwi khou ita mafhungo uri zwi khou vula na mavoti, zwi khou vula na mavoti, zwi khou vula na mavoti. I mean, checkani something. Going back to Makhadzi and Rita D. Rita D o make sure uri Makhadzi a wane collaboration na King Monada. Ndi yone breakthrough ya Makhadzi ya dzhena ngayo. Makhadzi yo introduce nga King Monada Gaming. Lwe a fhedza a tshi khou switcha, ambo ḓi bva kha manyalo, ambo ḓi fhedza a khou ḓa kha mini, kha house, nga mulandu uri u khou wana motivation kha nnyi, u khou wana motivation kha vho King Monada. So imagine arali hu vhe hu khou pfhi ndi nṋe ine ya vha uri ndi under Mulata branded, ine ya vha uri ndo feature na MT. So at the end of the day nda khou fhedza ndi khou wana connection hanefhaḽa route nda khou vha ndi khou dzhenela, but at the end of the day u khou lingedza u phusha na muthu na vhori hathu vha na fan base, but o zwi kona lwe a fhedza khou wana na collaboration na Reason. So zwi vha zwi khou tou amba uri hey, record label yone ina power. So rine Venḓa, we need to erase mentality uri, you know what, for one to make it out there as an artist ndi uri ndi khou tea u vha ndi under Open Mic, ndi khou tea u vha ndi under ndi khou tea u vha ndi under Kalawa, ndi khou tea u vha ndi under dzedzi record label dzine dza vha uri dzi na maanḓa. And a si hezwo mathina, even here at home ri naho majita ine avha uri anayo information, ri naho majita, ri nadzo dzi khamphani dzine dza uri dzo imela uri, you know what, heiḽa upcoming artist ina potential, guys, let's work together, guys, let's work together, let's work together. So mara rine the biggest problem ndi uri, you know what, we out there, I want to manage myself, I want to own everything, but at the end of the day ndi khou owna dzi peanuts, whereas nda ndi tshi nga ri ndi khou a khou ḽa muthu ra swika ra ita dzi million, ro ita dzi million, after that ra mbo ḓi wana dzi cut, i nna dzhia cut ya nṋe, nda dzhia cut yanga. At the end of the day I'm still going to win ngori houḽa muthu na ene u khou shuma. Nda ndi khou vhona series ya True Story ya Kevin Hart. Hela just go out there kha Netflix ni cheke, i vha i kho ni gudisa zwinzhi blind uri, you know what, Kevin Hart o rala a zwi koni a eṱhe, minwe a eḓani, houḽa munna u vha a khou zwi ita na vhaṅwe vhathu, u na thimu ya mini, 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 like hu na muthu muṅwe na muṅwe ane vha uri u vha u fara mushumo muṅwe na muṅwe. So nṋe ndo rali ndi khou ṱoḓa uri ndi vhe manager, ndi khou ṱoḓa uri ndi vhe producer, ndi khou ṱoḓa uri ndi vhe DJ wanga, ndi khou ṱoḓa uri ndi vhe PR, ndi khou ṱoḓa uri ndi khou ṱoḓa ita like everything, and it's not possible. So at the end of the day we need to go to these guys, ri vha sumbedzisa, you know what, I think nṋe na ine ri nga shuma zwavhuḓi. I think if we do this, we try that. Let's forget about uri Shoni Murepo ya kha Mulata a shuma vhoṱhe, vha tshi fhedza vha mbo ḓi fhambana. Shoni amba zwe zwi amba zwone nga Mulata uri ah no ha grand, Mulata amba zwe zwi amba zwone nga Shoni ha grand. Let's forget uri Makhadzi yo shuma na ri tadi ya ri khou mu rwa tshelede na mini zwoṱhe, ri tadi na ri ndo mu badela tshelede na mini zwoṱhe. Let's forget about those dramas. Let's just go to these guys and, you know what, nṋe I think nṋe na nṋe ndi khou tama uri shume roṱhe. Give it a try, you don't lose anything as long as ni khou shuma nga dzi terms dzine dza vha uri no anḓana nadzo navho. So the biggest problem ya vha uri nṋe ndi uri immediately nṋe na nṋe, so uri tshi ḓa scandal tsha Makhadzi na Rita, I was the person na vhori ndo dzhia phone, nda, you know what, let me take this out. I don't regret anything. I did the good thing uri Rita D zwine a khou ita zwone a khou vha greedy. That one I think muṅwe na muṅwe wa tendelana na nṋe, but it doesn't necessarily mean uri houḽa mufumakadzi a shumi. Let's not forget about the works. Let's not forget about uri ndi ene wa ita mafhungo uri a ḓise Makhadzi Gaming. We don't have to forget about that. A khou vha greedy, so it doesn't mean uri arali nṋe Prefix ndo nda ri ndi khou kha Rita D, ra vha ri khou shuma nga dzi terms dzine nṋe na ro annḓa na dzone, ndo ṱuwa na lawyer yanga na yo ḓa na, we can still do good, can still do good. So let's forget about the dramas uri Davi yo fhedza a tshi vho amba uri Mulata branded zwitshakatshaka zwo raloho vha khou usana na mini. Let's forget about those dramas. Let's start from the beginning, ri vhone uri afhanoni arali ri tshi khou ḓa nazwo nga nḓila ya right, can't we make money together and share the piece of the cake, ra ḽa roṱhe? Okay, the other record label ine ya vha uri okay, ndi tshi ndo amba Rita D Entertainment, Primetainment, nda amba Mulata. Okay, the other guy ine ya vha uri ndi pfha uri u khou ḓa nazwo, u khou tou ḓa nazwo zwa zwino, ndi Street Empire. Street Empire ndi ya Distant Mama Tuncha, hoyu ine a khou manager Road Kid Venda. Distance ndi kale kha iyi game, like he's been here for so long. Ndi kale a khou pusha, thoma pusha Street Empire na vho Street Empire. In fact, tshi ḓa au na Flowmatic na Cash Flow. A ḓi vuwa zwitshele zwa vuwa, man. You know uri u dzula na mafhungo, a vuwa zwitshele zwa vuwa until maniga a tshi phatha the ways. But nṋe, uya nga nṋe, checking how he's doing things now, ndi pfa uri u khou ḓa na zwavhuḓi. So ndi iṅwe ya dza record label dzine dza vha uri I think arali ndi tshi khou ri ndi artist, arali ndi tshi khou ri ni artist ni ya vha ri khou ḓa gaming, can go to those guys. Ndi out ine plus this then u dovha vha khou wana na mentorship kha Primetainment, kha vho Killer Bingo, uri ndo no zwi vhona zwori vha tonga vha ita mafhungo o shumisana blind. So zwo dzhia tshifhinga tshilapfu uri a vha khou phusha. I think after Flowmatic na Cash Flow, zwo dzhia tshifhinga tshilapfu uri a dovha vha na artist na vho ri khou i manager until a tshi kona u vha khou shuma na Root Kid. So I think o dovha a vha khou guda zwithu zwinzhi zwori okay, mara avhanoni vha Primetainment, vho Killer B, vha khou zwi ita nga nḓila ḓe, vha khou zwi kona nga nḓila ḓe. I think because he's very, very smart, this then ndo no vha na conversation na inzhi blind, ri tshi khou amba, pfa zwori o thanya. In fact, o thanya, like very, very, very smart and u patient. So ndi ya maṅwe, like ni nga zwi vhona na mishumo ine ya vha uri khou ita kha Root Kid Venḓa, uri u khou ḓa na Root Kid nga nḓila ḓe. Like vha khou vha patient naho vhathu vha tshi ḓo vha khou sokou to amba uri ah no, mara Root Kid why a sa bvisi nyimbo, why a sa bvisi nyimbo? Na nṋe initially nṋe nda tshi ḓi vhudzisa uri mara why Root Kid a sa bvisi nyimbo, why Root Kid a sa bvisi nyimbo, why a khou sokou ita dzi freestyle, until I came to a realization uri no man, these guys are patient, these guys vha khou tshimbila na process, a vha khou rusha process. Tshifhinga tsha right tsho ri a bvise music tshi tshi swika, u ḓo kona u bvisa music. So nṋe, uya nga nṋe, those are one of the guys vhane vha vhori if you are an upcoming artist, ndi khou amba nga vhathu vhene mishumo yavho ni khou i vhona mavhana vhashu. Who doesn't know Root Kid Venḓa zwa zwino? It's a young boy na vhori khou ita dzi flames. Ndo ḓala blind, ndi tshi khou ya kha, ndi tshi khou tshi ita uri ndi to pfunga nazwo thi artist. So ndi tshi khou ya kha gigini hafhanoni ya vha ri the Elias Resort. Now I was driving my own car and then that guy ambo ḓi pull up nga tshibisana. I was like, "What the fuck, muṱhanga, ini ni khou itani na muṱhanga?" Nṋe nda soko pfha ndi tshiṅwe tshiṱhangavho. So nda kona u zwi vhona uri oh, these guys are doing things in the right way. Nṋe I'm out there driving on my own car. I mean, ah, ndi khou driver nga goloi yanga. Artist a ngo to vha khou to ḓi driver vhe khou pfhi kwa gigini mavhona vhashu. So nda soko pfha hezwiḽa zwithu zwi tshi khou ngudisa zwiṅwe zwithu uri no, these guys are doing things in the right way. So ni a kona u zwi pfha uri management a u koni feila. But so ndi iṅwe dza record label dzine arali ni tshi khou ri you are an upcoming artist, check for those guys. Arali ni tshi khou ri ni artist ne vha uri no ḓivha gaming, ndi kale ni khou pfha zwa uri khou nyiwa, guys, pride aside, go to those guys. Vha vhanna vhashu, nṋe na ndi khou ḓo ri shume, dzudzanya paperwork, everything in order. Go with your lawyer, they come with your lawyers, sit down, do the right paperwork, ra ḽa roṱhe kana ra shela mavu. So nṋe uya nga nṋe personally, hedzo ndi dzone dzi record labels dzine fhano hayani ndi pfha uri dzina impact. Ndi Rita D Entertainment, Primetainment, Mulata Branded, na Street Empire. So big shout out to Rita D. Ari ni tshi khou ḓa Rita D, you know where to find her, u kha Facebook, Rita D. She's very, very smart, a very nice woman. Ndi khou amba uri ndi muthu o ṱalifhaho blind, ane avha uri o tsha maṱoni na information yo fhelelaho. Check it out kha Facebook, ndi Rita D Entertainment. Primetainment, ndi khou amba uri ndi vho Killer B yavho. Killer B, you know uri ndi maṅwe a magrotman ane avha uri a khou pusha, ndi kale a khou pusha game in blind, a khou ita zwo uri zwi itee kha vho DJ Zonzo na vho Alishia, dzula a khou trenda like on a daily basis, trend dzi khou vha badela. Arali ni khou vha ṱoḓa, Primetainment kha Facebook. Mulata Branded, arali ni khou vha ṱoḓa, vho Mulata vho phusha na vho Download, vho ita uri zwi konadzee uri vha feature vho MT. Like ndi nnyi na vhori u khou feature MT? Ndi khou amba uri artist ni ya vhori i khou toya nga kha record label, vha khou pusha blind, khou amba uri vha na maanḓa blind. So go out there, check them out. Mulata Branded, hu dovha vha na nthu, dovha vha na Street Empire. Arali ni khou vha ṱoḓa, you can check them out on Facebook. So those are the guys. Ndi khou amba nga vhathu vha Venḓa, nga vhathu vha Venḓa vhane vha khou pusha dzi artists na vhavenḓa. So guys, for a minute, let's forget ngo u nyadza ri tshi ri khou ṱoḓa thoma ri kha open mic, ri khou ḓo ya kha Ambitious, ri khou ḓo ya kha Kalawa, ri khou ḓo ya gai gai gai. Ri navho hayani ya vhathu, we have ri na kalawa ya vhoriṋe, ri na ambitious ya vhoriṋe, ri na open mic ya vhoriṋe Venḓa. So a ri hangwe ngori we have to go vho Limpopo, gai gai gai, haningei ye Durban, haningei ngei ngei, zwitshakatshaka zwo raloho, uri ri kone u pfhi ri khou phusha. We can still work with these guys, ra alusa Venḓa, ra phusha zwithu zwa Venḓa. Go by in the name of Prefix, and this is The Breakdown Show. I'm out now.